Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Share masakan aku hari ini. Nah, jadi karena anak-anak aku itu lagi kena batuk pilek, rencananya aku mau bikin yang seger-seger, yang sedap-sedap gitu. Terus juga kayaknya enak banget bikin sayur bayam bening, terus campur jagung. Nah, tadi aku udah belanja sayur bayam di tukang sayur, abang-abang lewat aja. Aku beli 2 ikat sayur bayam, ini tuh harganya tuh 2.500 ya, jadi 2 ikat itu cuman Rp5.000. Mengingat cuaca akhir-akhir ini kurang bersahabat banget ya teman-teman. Apalagi baru-baru ini kita baru mendengar banget dari teman-teman atau saudara-saudara kita sedang tertimpa musibah, yaitu gempa bumi yang pusatnya tuh di Cianjur, Jawa Barat. Belum lagi banyak banget korban yang meninggal ataupun yang luka-luka yang sekarang masih ditangani atau dalam masa pencarian juga, korban-korban yang tertimpa reruntuhan atau tertimpa longsor. Semoga semua korban bisa tetap kuat dan semoga kita semua tetap selalu diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, ini setelah aku potong-potong bayamnya, sekarang aku mau pindahin aja ke wadah yang agak lebih besar. Setelah itu ini sayur bayamnya aku langsung cuci aja sampai bersih. Nah, di sini juga aku punya 2 buah jagung. Di sini aku pakai jagung manis. Ini tuh 1 bungkus ya. Jadi 1 bungkus itu isinya tuh 2, harganya itu Rp5.000. Langsung ini aku mau serut aja si jagung-jagungnya. Sebenarnya kalau dipotong-potong biasa aja tuh bisa ya gitu, kayak dipotong jadi 5 ataupun jadi 6 gitu. Tapi anak-anak aku tuh suka kesusahan gitu kalau misalkan harus makan jagung tuh dari bonggolnya gitu. Jadi mendingan jagungnya aku serut aja supaya nanti anak-anak tuh gampang makan jagungnya. Nah, ini jagungnya udah selesai diserut. Setelah itu kita langsung sisihkan. Untuk bumbunya simple banget, karena ini sayur bening, aku cuman pakai 2 siung bawang merah. Ini bawang merahnya cuma diiris-iris aja. Dan aku juga pakai setengah buah tomat. Nah, ini sih cuman pemanis aja ya, biar ada merah-merahnya. Sebenarnya kalian kalau misalkan mau pakai wortel ataupun tahu juga bisa. Pokoknya sesuaiin aja sama selera kalian masing-masing. Nah, tadi aku udah ngedidihin air ya, terus setelah airnya mendidih kita langsung masukin bawang merahnya. Kalau bawang merahnya udah matang, sekarang aku mau masukin jagung manisnya terlebih dahulu. Dan kalau misalkan jagungnya udah setengah matang kayak gini, sekarang aku mau langsung masukin sayur bayamnya. Lanjut, sekarang aku masukin tomat, terus juga kaldu bubuk. Setelah itu kita langsung aduk-aduk. Oh ya, tadi juga aku tambahin sedikit garam, karena kalau misalkan cuman kaldu bubuk aja tuh kayak kurang berasa gitu asinnya, makanya aku tambahin garam sedikit. Nah, ini aku masaknya juga nggak terlalu lama ya gitu, karena kan yang namanya sayur ketika kompor sudah dimatikan itu tuh masih ada dalam proses pemasakan juga gitu. Jadi kalau misalkan masak sayur itu harus setengah matang, tapi nanti juga bisa matang dengan sendirinya. Jadi nggak terlalu lembek banget gitu si sayurnya, masih ada kerenyes-kerenyes gitu. Nah, sekarang ini aku lagi menyajikan ke mangkok saji. Nah, ini dia sayur bening bayam sudah jadi. Lanjut ke menu selanjutnya. Sekarang aku mau bikin tempe asam manis gitu. Nah, ini dia tempenya. Tadi aku beli ini harganya 4.500 kalau nggak salah. Tapi ini kayaknya tempenya juga belum terlalu matang gitu. Harusnya sih ini untuk besok ya. Tapi karena sekarang aku lagi pengen tempe, jadi nggak apa-apa lah. Siapa tahu nanti pas dipotong-potong nggak terlalu hancur ya. Buat kalian sih nanti kalau misalkan mau bikin tempe seperti ini, harusnya tempenya tuh yang udah matang, yang kacang kedelainya tuh udah menyatu dengan sempurna. Kalau ini tuh kayak masih ada bulir-bulir kacang kedelainya, jadi pas aku potong-potong tuh kayak buyar gitu si kacang-kacang kedelainya. Nah, ini aku iris-iris aja setipis mungkin gitu, karena nanti kan kita mau goreng kering gitu, jadi kayak lebih ke keripik gitu kan.
Tapi kalau misalkan mau dipotong kayak orek tempe dan lebih kecil juga sih terserah kalian aja. Ini aku lagi percobaan aja. Takutnya kan kalau misalkan dipotong lebih kecil lagi karena tempenya belum matang, takutnya malah tambah hancur gitu. Makanya aku potongnya tuh persegi 4 kecil kayak gini. Dan setelah dipotong-potong ini langsung aku goreng aja di minyak yang panas. Apinya juga aku ini pakai api agak besar ya supaya tempenya juga cepat kering. Dan di sini aku pakai tempenya tuh memang sedikit banget gitu karena aku takut anak-anak tuh nggak suka. Sebenarnya ini sih resep coba-coba ya gitu. Aku lihat di salah satu Instagram. Resep ini aku dapat dari Jerry MasterChef Indonesia season ke-7. Aku sering banget lihat masakan-masakannya dan itu kayaknya simple tapi enak gitu. Dan ini kayaknya tempenya udah mulai agak mengering, jadi kita balik-balik aja. Dan kalau udah kering kayak gini langsung kita angkat dan sisihkan. Bumbunya simpel banget. Di sini aku cuma pakai cabai merah, 2 bawang putih, 2 bawang merah dan irisan daun jeruk. Nah, ini cabai merah sama bawang-bawangannya mau aku blend dulu. Kecuali daun jeruk ya. Kalau misalkan kalian mau pakai rawit ataupun cabai domba juga boleh banget biar tambah pedas. Tapi ini karena aku mau anak-anak juga cobain juga, makanya aku nggak pakai cabai rawit supaya mereka juga bisa makan dan cobain resep pertama aku. Nah, setelah tadi di blend, ini langsung aku tumis aja dan setelah harum kayak gini aku langsung masukin daun jeruk. Terus kita aduk-aduk sampai kadar airnya tuh nggak ada ya. Nah, setelah kadar airnya habis, ini aku tambahin aja minyak, sisa bekas goreng tempe tadi. Terus kita aduk-aduk. Dan juga langsung aku masukin kaldu bubuk dan aku tambahin gula. Di sini aku pakai gula putih dan aku pakainya juga lumayan banyak. Setelah itu kita aduk-aduk sampai bumbunya benar-benar matang. Terus aku juga tambahin garam dan penyedap. Dan aku juga tambahin sedikit aja cuka. Di resepnya sih seperti itu ya. Tapi mungkin kalau misalkan kalian mau ganti pakai asam Jawa ataupun air asap, kayak sih boleh-boleh aja. Dan ini kayaknya udah jadi caramelize gitu si bumbunya. Jadi langsung kita masukin aja tempe-tempenya. Nah, kalau udah kayak gini, udah bumbunya caramelize juga, terus juga si tempenya juga sudah menempel satu sama lain, dan itu harum banget. Jadi kayaknya mendingan kita langsung angkat dan sajikan. Nah, ini dia tempe kering asam manisnya sudah jadi. Semoga anak-anak suka. Dan ini tuh daun jeruknya tuh harum banget. Terus juga tadi udah aku rasain rasanya tuh kayak manis, asem, terus juga ada asin, gurih. Pokoknya enak banget. Jadi semoga kalian bisa mencoba juga ya. Alhamdulillah akhirnya masakan hari ini selesai. Meskipun masakannya sederhana, tapi emang setiap harinya aku selalu masak masakan yang sederhana. Tapi insya Allah kalau misalkan kita makannya dengan penuh syukur, pasti bakalan nikmat banget. Dan ini dia menu kita hari ini, ada sayur bening bayam. Ini juga aku tambahin kerupuk, terus ada tempe kering asam manis, dan selamat mencoba. Nah, ini karena Akil udah pulang sekolah dan katanya dia tuh bilang lapar banget. Jadi tadi aku sempat suruh mandi dulu, terus sekarang aku mau siapin makannya. Dan sayur bayam ini tuh sebenarnya salah satu menu favoritnya Akil ya. Walaupun memang abang tuh gak terlalu suka gitu sama yang namanya sayur-sayuran. Tapi kalau misalkan aku masak sayur, sebisa mungkin aku tuh memaksa dia atau nyuruh dia tuh untuk makan sayur supaya ya minimal seminggu 2 kali lah gitu ada asupan serat-serat yang masuk ke dalam tubuhnya gitu. Jadi nggak harus telur terus, daging terus, atau kadang dia suka banget sama yang namanya mie. Jadi sekali-kali boleh lah gitu makan sayur, dan dia juga nggak terlalu nolak sih. Dan ini dia menu makan siang hari ini.
Dan ini Kila udah nunggu dan dia juga baru selesai mandi. Jadi aku tuh sering banget nyuruh anak-anak aku kalau pulang sekolah tuh mandi gitu, karena setelah dia berkeringat terus juga bajunya juga basah gitu. Kayaknya nggak etis aja gitu kalau misalkan harus pakai baju, ganti baju tapi badannya tuh masih kotor gitu. Makanya sebisa mungkin aku nyuruh mereka tuh untuk mandi dulu. Yaudah, selamat makan. Udah Panas. panas, Enak tuh. enak sayurnya guys. Panas panas. Tempe enak, tempe makan. Enak. Selamat makan semuanya. Dadah. Alhamdulillah resep tempe kering asam manis yang pertama kali aku bikin ini ternyata Akhil tuh suka. Jadi bisa jadi salah satu list menu aku, nambah lagi supaya nanti kedepannya bisa nggak pusing-pusing banget gitu kalau misalkan lagi bingung mau masak apa. Dan kayaknya aku akhirin dulu video kali ini. Pokoknya terima kasih sudah menonton video aku sampai akhir. Terima kasih juga sudah mendukung channel aku. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Akhirul kalam aku ucapin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.